أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла: «كل عمل ابن آدم له». ХӀора Адам доьзалхочо вина хила волуш волу, дина хила долуш долу цуьнан Ӏамал-Ӏибадат, цуьнан шена ду иза. Цо дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, له بعشر أمثالها, цо цхьаъ дичи, АллахӀ Дала 10 дина санна. Юха цул тӀаьхьа кхин АллахӀ Дала цуьнан нийяте хьаьжна 700 сов доккху иза. МархӀ доцург аьлла-кх. МархӀ доцург, «فإنه لي وأنا أجزي به», аьлла. И мархӀ шен ду аьлла-кх Дала. Цуьнан бекхам ша бийр бу аьлла. Цул хьалха 700 сов доккху ша, адамо, бусалба стага дина хила долуш хӀума аьллачул тӀаьхьа 700 кхаччалц. МархӀ доцург аьлла Дала мархӀ юкъара даьккхина. Цуьнан бекхам ма АллахӀ Дала къайлабина. ХӀунда аьлча кхин дукха санна бекхам хир болуш болу дела. «ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي», шен дуьхьа, шен дегӀан лаам Ӏадбитира цо, юург, мерг Ӏадйитира цо шен дуьхьа. Цундела ша бекхам ша бийр бу цунна аьлла АллахӀ Дала, эцу марха кхобуш хила волчун хин болуш болу бекхам ма хӀоккхул бу, 700-за бу, оьццул бу, я 1000 бу аьлла билгал ца баьккхина, цо хӀун гойту? Делан дуьхьа марха кхобуш хила волуш волчунна вуно йоккха ял хир йолуш ю вайн ца моьттучу кепара. «للصائم فرحتان», марха кхобуш волчун шиъ хазахетар ду-кх. «فرحة عند فطره», ша марха достучу хенахь, оццахь хазахета цунна, хӀунда аьлча ша марха кхин кхаба шен ницкъ кхачарна, могушалла хиларна, АллахӀ Дала шена тавфикъ даларна, иштта хазахеташ хуьлу иза. «وفرحة عند لقاء ربه», шолгӀа хазахетар хир ду цунна, шен Далла дуьхьал ша дӀакхаьччу хенахь, АллахӀ Дала шена лун долуш долу даккхий ниӀматаш, уьш шена хьакхаьчча, тӀаккха шолгӀа хазахетар хир ду цунна. Цундела, бусалба вежарий, марханаш кхабар Делан дуьхьа, АллахӀ реза вархьама ду, амма вай вешан кхана долчу къематдийнахь вайна эхарт кечдеш ду вай, вайна ялсамане кечъеш ду вай, вай дуьхьа лелаш ду вай, цундела къахьега деза, нияташ цӀандан а деза. Марханаш кхобуш хила волуш волу стаг дуккха а хӀуманаш Ӏаддита деза цо, Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманаш. Къаьсттина маттаций, бӀаьргаций долуш долу хӀуманах ларвала веза иза, хӀунда аьлча даиманна иза иблисо вайгара йоккхуш хила йолуш йолу и косяк, и ледарло вай маттаций, бӀаьргаций ю. И бӀаьрг, мотт ларбан и чӀогӀа хала ду, амма и ларбина хила волуш волчунна Далла гергахь бекхам чӀогӀа безий сийлахь хир болуш бу. БӀаьрг Ӏалашбан беза Дела реза воцчух. Массаьргахь карахь телефонаш ю вай, эцу чохь Дела реза воцу хӀуманаш хьийза ца веза иза. Багахь марха а доцу цхьана агӀор, вукху агӀор хьарам хӀумане хьоьжуш хилчи, и хьарам дерг Дела реза ван гӀерташ и цхьаьна ца догӀу. Нагахь санна хьо АллахӀ реза ван гӀерташ валахь, АллахӀ Далла хьалха хьо хьесталуш валахь, АллахӀ Дала хьайн къинош гечдан лаьаш хьо валахь, хьан Ӏалашбелахь хьайн бӀаьрг, оцу кепара хьайн мотт Ӏалашбойла ахьа. Маттаций хуу дийца ца меги вайна хаьаш ду, вайна чул а и дукха дийцина а дац, цундела мотт Ӏалашбан беза. Вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабаша хаттар дира: Делан элча, хьанех ю-кх аьлла, денахь марханаш кхобуш ю иза, буьйсанна са хиллалц тахӀажжуд ламазаш деш ю иза. Делахь маттаций бусалба нахана цатемаш беш ю иза аьлчи, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «هي في النار», жоьжахатин чу хир ю иза. «لا خير فيها», цо динчуьнгахь, цуьнгахь цхьа а пайда бац аьлла. Маттаца и дина аьлла. Вайн тахӀажжуд ламаз ца хилла, тахӀажжуд ламаз да, денахь марханаш кхобу хила болуш болу нах-м наггахь бен хир бац, муххале а Ӏалашдала деза-кх вай, вай гӀийла долуш долу, вай кӀеззиг долуш долу Ӏибадат хӀаллакдан ца деза вай. Цундела и хьадис даимана дагахь латтадойла ахь, ахь цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, оцу кепара ахь цхьа хӀума ладугӀучу хенахь дагахь латтадойла ахь, хьо цхьаьнга хьожучу хенахь дагахь латтадойла ахь, оццул къахьегна хила йолуш йолу иза жоьжахатин чу гӀур ю аьлла хилчи, вай Ӏалашдала дезаш болх бу-кх иза. Мархех тасаделла долуш дуккха а цхьаболчу нахана къайлаха долуш, ца довзуш хила долуш долу белхашех цхьадолу белхаш хьахор ду вай. Уггаре хьалха марха кхобуш хила волуш волчо марха кхаба деза, АллахӀ Дела реза вархьама, АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш волуш, нахана гур вац те, я ца кхабахь, наха со марханаш кхобуш вац аьлла, кхобас бохуш, ас ниятций, рияъций доцуш, я нахана ша кхобуш ву аьлла, хазийтархьама сумӀатана доцуш, АллахӀ Делан омра кхочушдеш ву со, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ ву со аьлла, уггар коьртаниг и ду. ХӀунда аьлча вай мел дукха Ӏибадат вай дичи а, мел чӀогӀа вай къахьегчи а, нагахь санна вай нияташ АллахӀ реза ван дацахь, АллахӀ Дала вайгара хьаоьцур долуш дац и Ӏибадат. Цундела нияташ сенна хила деза, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьбнарг милла валахь а, «إيمانا واحتسابا», ийманехь а волуш, Делера йолий сатуьйсуш а волуш, АллахӀ Дала цуьнгара дийна хила долуш долу къинош гечдийр ма ду цунна. Эцу кеппара вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام ليلة القدر», Лайлатул-Къадр буьйса денйинарг милла валахь а, «إيمانا واحتسابا», Делера йолий сатуьйсуш а волуш, хьакъ ма-дду ийман диллина а волуш, тӀаккха АллахӀ Дала къинош гечдийр ду цунна аьлла. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, «ما قد يعرض للصائم من تأخير غسل الجنابة». Хийла тӀаьхьахӀотталуш хила тарло-кх жанабатал фард лийчар тӀера даккха кхиа ца велла иза, амма сатесна-кх Ӏуьйра хан хилла-кх хеттарш дукха ду эцу хьокъехь. Иштта фард тӀера даккха дезаш а волуш, Ӏуьйра хан хилла, марха догӀа-м ца дугӀу те аьлла. Марха дугӀур дац, и тӀаьхьа теттарх дугӀур дац, я буьйсина, Ӏуьйрана фард хи тӀера доккхур ду аса аьлла, и тӀаьхьа теттачий дугӀур дац, цхьана бехкамца Ӏуьйра ламаз ахь тӀаьхьа ца дисийчхьана. И шен меттахь дийр долуш хилчхьана, и тӀаьхьа теттарх, тӀаккха цо марха дугӀур дац. Эцу кеппара дӀатевжина Ӏаш гӀан-набарций, шинаш цхьа бох тӀаьхьа Ӏоттабелла, фард лийчар тӀедоьжнехь, тӀаккха марха дугӀур дуй те бохуш хоьтту, тӀаккха марха дугӀур дац. Шен тӀера фард хи дӀадаьккхичхьана вели иза. «ومن الأمور التي لا تفسد الصوم». Эцу кеппара марха ца догӀуш хила долуш долу белхаш ду хьуна «تحليل الدم». Хьайн цӀий анализан дӀадалар, хьоьгара цӀий даккхар, иза даим хоьтту цӀий даккха меги, лоьра тӀе а вахана цӀий даккхийта меги, ахь анализ хӀуманна дӀаяла олий. Цо марха догӀур дац. Эцу кеппара маха тоьхчий дугӀур дац, нагахь санна цо тоьхна болуш болу маха, эцу дегӀан ницкъ луш маха и бацахь. Эцу кеппара лазарна тухуш хуьлийла иза, и дегӀан ницкъ луш ца хилчхьана, кхонах тухуш хилахь дугӀур дац и марха. Амма шен чохь витамин долуш, дегӀан ницкъ луш хила долуш долу ниг, иза оцо марха дугӀур ду, и мегар дац. ХӀетте а боху Ӏеламчу наха, хӀара анализ ялар хуьлийла иза, маха тохар хуьлийла иза, нагахь санна хьан жимма йиш елахь, хьан жимма аьтто балахь, и суьйранга дӀа а теттина, марха а даьссина, тӀаккха и бох лелабар гӀоле ду хьуна, иза шеко йоцург ду хьуна. Иштта эцу белхаш ду хьуна марха ца догӀучу белхашха, марха кхобуш хила волуш волчун тӀе а хӀотталуш хила долуш долу хӀума, чов йи цуьнан цхьанхьа, чов йилли цуьнан цхьанхьа, чов, хӀиг хадий цуьнан, я кхидерг хили цуьнан, я мерха цӀий деи цуьнан, я Ӏетта ви иза, иза уьш хеттарш ду даиманна а, Ӏеттийна, мер цӀий деана марха дугӀий бохуш. Нагахь санна, хьан лаамехь доцуш, хьуна тӀе а хӀоттаделла хила долуш долу хӀума, нагахь санна и далахь, хьан марха дугӀур дац хьуна. Нагахь санна Ӏетта ви хьо, хьан лаамехь а воцуш, Ӏетта ви хьо, тӀаккха марха дугӀур дац хьан. Амма Ӏетто вац те бохуш, ахь бахьанаш леладахь, тӀаккха марха дугӀур ду хьан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, и Ӏеттавар шена тӀехь тола а тоьлла, хьан а ца велла нагахь санна ша Ӏеттавинехь, فلا قضاء عليه, цунна тӀехь цхьа а къадаа дац, шен марха кхобур ду цо. Амма ша бахьанаш а лелийна Ӏеттавинехь, тӀаккха марха дугӀур ду цунна, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьо вон хилла, тӀаккха эцу кеппара хьан эца юлутки чуьра ай хӀума араялар, хьо Ӏеттаварх, хьан юхане хьан ницкъ кхочу барамехь, хьан чуьра араяларг юха кийра а ца йохуьйтуш, нагахь санна хьо Ӏеттавинехь, хьан марха дугӀур долуш дац. Иштта, эцу белхашха ду хьуна, أن لا صيام لمن لا يصلي, ламаз ца деш хила волуш волчун марха хир ца хилар тхуна. Цхьаболчара кхо марха кхобу, шиъ кхобур дара цо, делахь цхьа хӀума хьалаьцна цо шиъ вовшах лета бохуш. И царна шина юкъа машар хилийта кхоалгӀаниг тӀекхобу цо, иза питаш бу. АллахӀ Дала 30 марха тӀеделла хьуна, хьан могушалла хьан елахь. Хьан могушалла яцахь, бехказло елла хьуна. ТӀаккха марха кхобучу хенахь ламаз ца деш марханаш кхабар, иза цо цхьа а пайда бийр бац. Цхьаболчара хӀун до? Ши марха а кхобий, кхо марха а кхобий, я цхьа а ламаз ца деш кхо марха а кхобий, юха мархи сахь дала ведда лела. Цуьнан гӀуллакх хир дац. Марха кхаба деза, марха кхобучо ламаз да деза. فالصلاة والصيام ركنان من أعظم أركان الإسلام, ва исламан бахкашех уггар баккхий бахкаш бу уьш, ламаз а, марха а. ХӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин, ислам кхин хӀуманна тӀе доьгӀна ду шуна, хьалхарниг тоьшалла ахь дар ду хьуна, шена Ӏибадатан хьакъ долуш Дела ца хиларций, АллахӀ цхьаъ воцург. Иштта Мухьаммад цуьнан бакъ элча хиларций а ахь тоьшалла дар ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа وإقام الصلاة, ахь дан ма-дезза и ламазаш дар ду хьуна шен-шен хенна. Иза кеппара إيتاء الزكاة, закат далар ду хьуна, وصوم رمضان, мархи бутт ахь кхабар ду хьуна. وحج البيت, нагахь санна хьайн цига ваха ницкъ балахь, аьтто балахь, таро елахь, хьаьжцӀа вахар ду хьуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, исламан пхиъ бух охьабиллина вайна. ومن ترك الصلاة أو الصوم جاحدا للفريضة, милла валахь а, ламаз дан ца деза аьлла, ламазан инкарло йинарг милла валахь, я марха кхаба ца деза аьлла, я марха кхабан инкарло йинарг милла валахь, амма цхьа а шеко йоцуш, массеран а барт хилла шегахь, кафир ву иза, керстаналле вежа иза. ХӀунда аьлча Къуръанций, суннатций ваджиб хилла тӀедоьжна и долу дела. أما من ترك الصلاة كسلا, амма ламаз дитинарг милла валахь шегахь, и дан дезий хууш, и АллахӀ Дала шена тӀедиллина дуй хууш, делахь цхьа ледарлонна, нагахь санна цо и дитинехь, тӀаккха Ӏеламчу наха шиъ дешнаш хилла цигахь, шиъ агӀо хилла цигахь. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, керста ву эр дац цунна аьлла. Вукхара аьлла, хӀан, цо и ца дина, цо мало еш и динехь, хӀетте керстаналла тӀедогӀу цунна аьлла. Цундела оццул чӀогӀа баккхийчу Ӏеламчу наха тӀаккха хьехийна хӀума ду ламаз дитар, керста вай а ваций бохуш. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Ламаз дитинчун хьокъехь и керста вай а ваций бохуш къамелаш ду. Дукхахболу Ӏеламчу наха и кафир ву аьлла тола а дина. Амма марха кхабар, оцу марха кхабарна инкарло яр доцуш, и кхаба дезий хууш, и ца кхобуш висина хила волуш волниг, иза цо керстаналла ца до аьлла. Оцуьнгахь вайн билгал до ламаз боху кхин чӀогӀа хилар. Ламаз, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг керстаналлех хьакъасталуш дерг ламаз ду аьлла-кх. ومن ترك الصلاة فقد كفر, ламаз дитинарг керстаналла дина цо аьлла. Цундела, бусалба вежарий, сема хила деза вай, вай гергара, вай доьзалш, вай чохь болуш болу зударий, уьш ламаз деш бу те, бац те, уьш керстаналле оьгуш бу те, бац те аьлла, тӀехь хӀора а сема хила везаш ву-кх вай. Цундела тӀе а доьгӀна, ламаз деш марха ца кхобуш хила волуш волниг, كان مقترفا كبيرة عظيمة, доккха деш ву иза. ХӀунда аьлча марха дитина цо. معرضا نفسه للعقاب الشديد, шен дегӀ Делан Ӏазабе гучудоккхуш ву иза. وأما من صام, амма марха кхобуш, وترك الصلاة, ламаз ца деш хила волуш волниг, فإن صومه لا ينفعه, цо дина хила долуш долу, цо кхаьбна хила долуш долу марханна цунна пайда хир бац. Делахь иштта хила волуш волчуьнга хӀун ала деза аьлча, хӀуъа дина, хьаьстина, хаза дийцина, цуьнга ламаз дойтуш марха кхабийта деза. Иштта цергаш хила мега, балха ваха везаш вара, балха баха безаш нах хуьлу, наха юкъа бовла безаш нах хуьлу, тӀаккха цергаш хила мега олий хоьтту, цундела цергаш хила мегаш ду, цергаш йила а еза, шегара багара гӀо хьажа са йоуьйтуш, шен дегӀа тӀера хаза хьажа йоуьйтуш, гӀо хьажа са йоуьйтуш, цӀена хила везаш ву бусалба стаг. Цундела бусалба дино цергаш ма йила аьлла, цхьа а вайн билгалдаьккхина хӀума дац, цундела шен лаахь сивак лелайойла цо, шен ахь шен зубной пасти царна цергаш йилийла цо. ТӀаккха ламаз оьцучу хенахь мерчхи кхарзар, багхи кхарзар, بدون مبالغة, цхьа догара чуьра ваьлла, и кийра оьккхур долчу кепара барамел тӀех ца волуш, багхи кхарза мегар ду, мерчхи кхарза мегар ду. Цхьаболу Ӏеламчу наха делкъал тӀаьхьа, иштта нежелательно ду, Ӏаддича гӀоле ду аьлла, цергаш йилар. Амма Ӏуьйранна хьалагӀеттинчул тӀаьхьа цергаш йилар эццахь, иза и дош дӀадаьлла-кх. Иштта лерг дилла дезаш хила долуш долу малх хуьлу. Иза дилла мегар дуй те аьлча, цо цхьа а новкъа хьовзам бийр бац. Лерг хи дахча марха духур дуй те аьлча, лерг хи дахарх марха духур дац, хӀунда аьлча лерг хи дахар иза кийра доьдуш дац. Иштта цхьа цамгарш ю вайн юкъахь ма-хаъара, ингаляци ян езаш белхаш хуьлу, берана хӀун оьшур дара иза. Баккхийчарна ингаляци еш болх балахь, цо марха дохур дуй те аьлча, цо марха дохур дац. Давление йолуш дуккха нах бу вай. Иза давление йолчара хӀун дийр ду аьлча, мотт кӀел дуьллуш хила долуш долу малх лелор ду цара. И лелийчхьана, оцунна марха духур дац, царна бакъо, паргӀато елла царна. Оцу кепара яам еш хила йолуш йолу зудчо, оцуьнан чам муха бу хьажархьама, шен метте а Ӏоьттина, ша еш хила йолуш йолу хӀума дуьра ю, теза ю хьажа, иза магийна вайна. Вай бусалба дино вайн цхьа а вайн ницкъ ца кхочуш, вайна зе хуьлуш цхьаллиг болх тӀебиллина бац вайна. Массо а агӀор сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, массо а агӀор паргӀатонаш елла вайна. Нагахь санна хьан могушалла яцахь, и даста а даьстина, цунах каффарат дала бакъо елла вайна. Доьзалхочух йолуш йолу зудчо марха кхаба дезий олий хоьтту, и доьзалхочун йолуш йолу зудчо, и марха кхаьбча, доьзалхочун зе хир ду, хӀунда аьлча цо юуш хила йолуш йолу яам, цо дууш хила долуш долу рицкъ, хи, малар, и ша дерриге а доьзалхочуьнга АллахӀ Дала иза ненегахула дӀакхачош долу дела, доьзалхочун зе ца дархьама марха кхобур дац цо. Кхано ша паргӀат яьллачу хенахь, тӀаккха шен меттиг ма-баьллинехь, тӀекхобур ду цо иша. Оцу кеппара бер дакхош хила йолуш йолниг а хеттарш до, и бер дакхадар Ӏаддитина цина кхин яамаш яа ваша, юхкуш хила йолуш важа яамаш яа ваша, иштта марха кхаьбча гӀоле ду, я и бер дакхадина декхча гӀоле ду аьлчи, и юхкуш хила йолуш йолу хӀумаш уьш адамо йина хӀумаш ю уьш, оцу нанаса шен бер дакхадар елла пайда аттехь хир бац цундела, иза бер могуш хиларний а, иза дика кхиарний а цунах доьзна ду и дакхадар, цундела и шен бер дакхадойтур ду оцу дас шен зудчуьнга. Цул тӀаьхьа кхано ша паргӀат яьллачу хенахь, тӀаккха шен марханаш доькхур ду цо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дикачу белхашка. Оцу кеппара сахар йолуш волчо хӀун дан деза аьлла, и хеттарш до, иза шен лаамехь вац, цуьнан могушалла, тӀаккха сахар шен лахара барам болуш хуьлу, юккъера барам болуш хуьлу, амма нагахь кхаьбча ца мегачу кепара эцтадехь ша валахь, цуьнан бехказло ю марха даста, цунах хӀора миска стага, хӀора мархина вузийчхьана АллахӀ Дала и паргӀато елла-кх цунна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай. Марха кхобуш хила волуш волчун гӀиллакхаш дуьйцур ду вай. Марха кхобуш хила волуш волчун цхьацца гӀиллакхаш ду, бусалба дино билгалдаьхна. Цхьацца ваджибаташ ду и ларвала везаш, цо лардан деза цхьацца белхаш ду. Оцунна ду АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волчунна. ХӀунда шен марха дуьззина хилийта а, шен юьззина оцу марханах йолуш йолу ял хьаэцархьама а. Уггаре хьалха, вай хьалха хьагӀ ма-дарра, АллахӀ Дела реза вар лехара, ша кхобуш хила долуш долу мархангахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадисан тӀе а доьгӀна, милла валахь а, мархи бутт хаза буьззина, Делера йолий сатуьйсуш кхаьбнарг АллахӀ Дала цуьнгара дийлина хила долуш долу къинош гечдийр ду аьлла дела. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, أن يبيت النية للصيام. Оцу марханна ахьа буьйсина ният дар. ХӀора марханна буьйсина ахьа ният дар. Кхана марха кхобу ас аьлла. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис ду: «من لم يبيت الصيام», оцу марха кхобуш Ӏуьйре хилале цуьнан ният ца динарг, «قبل طلوع الفجر», са кхетале хьалха, са даржале хьалха цо ният ца динехь, «فلا صيام له», цуьнан марха дац аьлла, и хьадис долу дела, тӀаккха буьйсанна дӀавуьйш, тӀаккха диц ца деш ният дан деза. Амма вицвелла и виснехь, и берриге бутт кхаба ният дина хила волуш волчо иза меттахӀоттор ду цунна. Амма шен лаамехь а волуш, буьйсанна ният даза дӀавуьйш ца веза. «وعلى المسلم أن لا يفرط في السحور». Иштта бусалба стагана ледарло ян йиш йоцуш белхашка ду хьуна, цо Ӏуьйкъе яр, цхьаболчара Ӏуьйкъе ца еш дӀабуьйшуш. Амма Ӏуьйкъе яр иза, умматан АллахӀ Дала делла совгӀат ду иза, вуно доккха беркат ду аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйкъана хьала а гӀеттина, Ӏуьйкъе йинчу хила волуш волчунна. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تسحروا», Ӏуьйкъе елаш, «فإن في السحور بركة», баккъала а, Ӏуьйкъе аша ярехь доккха беркат ду шуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхечу хьадисангахь боху, Ӏуьйкъе яр цигахь ахь кхаьллина хила йолуш йолу беркат ду хьуна иза. Ахь цигахь мел хила долуш долу хӀума, кхаьллина хила йолуш хӀума шигахь беркат долуш ду хьуна, «فلا تدعوه», Ӏуьйкъе ма йитталаш. «ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء», кхин илла-билла, хьайн кхин хӀумма ца яалахь, оцу Ӏуьйкъана хьала а гӀеттий, хин къурд байа, и Ӏуьйкъе ца еш ма Ӏелаш. Баккъала АллахӀ Дели а, Цуьнан малайкаша а АллахӀа салават дуьллуш ду шуна, Ӏуьйкъе еш хила болуш болчарна аьлла, оццул чӀогӀа деза дийцина ду и Ӏуьйкъе яр. Оцу Ӏуьйкъе яр дозаллех ду хьуна, бусалба наха, жуьгташеха, вукхареха дӀакъастош боху бу иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر». Вай кхобуш хила долуш долу марханаший а, шайга тептар делла хила болуш болчара кхобуш хила долуш долу марханашний юкъахь болу къастам хӀун бу аьлча, Ӏуьйкъе яр ду аьлла-кх. Ӏуьйкъе яр ду, цара Ӏуьйкъе ца йо, вай Ӏуьйкъе йо. Ӏуьйкъина хьала а гӀоттий, Ӏуьйра хьайн хилале а марха лацар. Цундела мелла а Ӏуьйкъе тӀаьхьа а тоттуш яра, эццахь хӀума кхаллара, я кӀеззигахь бен ца кхаллахь а хӀума кхаллара, иза пайхамар суннат ду иза, пайхамарс вайга шега сутара дина болх бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даимана Ӏуьйкъе еш вара ша марханаш кхобучу хенахь, мелла а Ӏуьйкъе тӀаьхьа тоттуш вара иза. Цул тӀаьхьа ша а Ӏуьйкъе йинчул тӀаьхьа, فعليه أن يتأهب لصلاة الفجر. ТӀаккха кхин хӀун дийр ду цо аьлча, ша юург-мерг ваьлла ма ваьллинехь, шен Ӏуьйра ламазан кечам бийр бу цо. ولا يفرط, ледарло йийр яц цо, كما يفعل بعض من يتسحر, цхьаболчара, Ӏуьйкъе а йой, дӀабуьйш хила болуш болу эцара санна, ледарло ма йойла цо. وحسبكم بها من مصيبة وتفريط, боккха бала бу-кх иза, кхин хӀун бала оьшу цунна, Ӏуьйра ламаз ца деш, дӀавижина хила волуш волчунна боккха бала бу цунна боху. Цундела Ӏуьйра ламазехь, ша Ӏуьйкъе йинчул тӀаьхьа хаза шен цӀано а йина, шен уллехь долуш долу маьждиге а вахана, шен жамаӀатехь ламаз дан деза. Сиха яа а агӀор вала ца веза. ينبغي على المسلم أن يستغل وقت صيامه للخير بكل أنواعه. Цундела бусалба стага денахь ша марха кхобучу хенахь, и ерриге хан мелла дикачу агӀор хьовзо еза цо, Къуръан доьшийла цо, АллахӀ Деле гечдар доьхийла цо, зикарш дойла цо, мелла а шена хонца яккха еза цо. Амма и марха досту хан тӀекхаьччу хенахь, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу суннаташ дагадохкуьйту цо. Хьалхарниг хӀун ду аьлча, марха хан хиллехь, мелла а сиха и марха дастар. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динна, шен барамаш динна кхочуш ма ду хьуна, динна лаьтташ ма ду хьуна, адамаша, эцу бусалбачу наха и марха дастар сихо еш мел ду аьлла цо, хӀунда аьлча жуьгтой а, жуьгтий а, мугрой а цара даимана а и марха дастар тӀаьхьа тотту, амма вай а мелла сиха даста аьлла. Цундела марха хан ма-хиллинехь, сиха марха дастар суннат ду. ومن السنة أن يفطر الصائم على تمر. Иштта суннаташах ду, ахь марха достучу хенахь хурмица и дастар. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аса цхьамма марха достучу хенахь хурмица дасталаш иза. Нагахь санна хурмица даста и хурма хьан яцахь, فليفطر على ماء, кхуьцани достийла иза, аьлла, хи молийла аьлла. Цундела ахь дуьххьара марха достушехь, яа-м яа ца еза, хьан елахь хурма кхоллар ю ахь, яцахь, хи мер ду ахь. Иштта пайхамар суннаташ ду марха достучу хенахь, ахь дастале доӀа дар. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاثة لا ترد دعواتهم». Кхоъ ву хьуна, церан кхаьнна, эцу кхаьнна доӀа Дала жоп ца луш дуьтур дац хьуна аьлла. Хьалхарниг: «الصائم حتى يفطر». Марха кхобуш хила волуш волниг, цо марха дастале а, цигахь дина хила долуш долу доӀа а, «والإمام العادل», нийсо еш хила волуш волчу имамо дина доӀа а, «ودعوة المظلوم», шена зулам хилла хила волуш волчу, цхьамма шена зулам дина хила волуш волчо дина хила долуш долу доӀа а, АллахӀ Дала жоп ца луш дуьтур дац аьлла. Цундела, ахь марха достучу хенахь, хӀара хьадис дагадоуьйту ахь, ахь марха достучу хенахь дина хила долуш долу доӀа, АллахӀ Дала хьуна жоп ца луш дуьтур долуш дац хьуна. Иштта ша марха достучу хенахь эр ду цо: «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله», аьлла, иштта доӀа дийр ду цо. Хьан гал дӀаели, хенаш юханехьа шайн хьоле дӀахӀитти, ахь хи маларца, юучун яарца меттахӀитти уьш, АллахӀ Делера, إن شاء الله, вайн ял хила бохуш хила долуш долу доӀа дийр ду цо. Иштта шеца кхечуьнга марха дастийтар, я шеца ца дастийта кхечуьнга шен рицкъ кхачийтина цуьнга марха дастийтар. Иза а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза, вай шега сутара дина болх бу иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а, кхечуьнга марха дастийтинарг милла валахь а, «كان له مثل أجره», цуьнан хуьлуччулц ял хир ю цуьнан, вукхунна ял эша а ца оьшуш, цуьнан хуьлуччулц ял хир ю аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу юкъа богӀур бу а, иштта марха достуьйтуш, тӀаккха чохь юург-мерг еш къахьоьгуш хила болуш болу зударий, шайн хаза нийят хилчхьана а, оцу юкъа богӀур бу иза уьш. Иштта марха дастаран гӀиллакхашха ду хьуна: «أن يقوم الصائم جميع ما حرم الله عليه من الأقوال والأفعال». Массо а олуш хила долуш долу хӀума хуьлийла иза, лелош хила долуш долу хӀума хуьлийла иза, марха кхобуш хила волуш волчо массо а хьарам мел долуш долу хӀума Ӏаддита деза цо. «ويحفظ لسانه», цо тӀаккха шен мотт Ӏалашбойла, «عن الكذب», харцдерг дийцархий, «والغيبة», гӀийбат дархий, «والنميمة», мотт эладита леладархий, «والسب», цхьана Ӏиттарш ярхий, цхьана лерахий, «وفحش الكلام», эрна ираш хила долуш къамел дархий. Оцу кеппара: «ويحفظ بصره عن النظر إلى المحرمات». Дала хьарам динчуьнга хьежарх шен бӀаьрса Ӏалашдийр ду цо. Оцу кеппара АллахӀ Дала шега ладогӀа хьарам дина хила долуш долу белхашха шен хазар Ӏалашдийр ду цо. Иштта оцу белхаш юкъадогӀур ду: «اجتناب اللغو من الكلام». Эрна долуш долу къамел мелла а ца дар, нахана юкъахь къийсамаш, девнаш хьайгара ца дийлийтар а. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصيام جنة», аьлла-кх цо. Жоьжахатин дуьхьал пардо ду и ахь кхобуш хила долуш долу марха. Ахь доггах и марханаш хьо кхобуш хилахь, хьо жоьжахатин кӀелхьарвоккхур волуш. «وإذا كان يوم صوم أحدكم», шух цхьанна марха далахь, шух цхьаъ марха долуш валахь, цо къийсамаш ма бойла, цо цхьанне чемаш ма бойла, цо гӀуллакх доцург ма дуьйцийла, цхьаннеца девнаш цо ма догӀийла. Нагахь санна хӀокхунна цхьанна девнаш догӀуш валахь, хӀокхунна цхьаъ луьйш цхьаъ валахь, цунна дуьхьал а ваьлла, цунах тера ма лелийла иза, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муххале а цо олийла: «Ша марха долуш ву, ша марха долуш ву», олийла цо аьлла. Цундела нагахь санна оцу хьоле хьо ваьккхинехь а, пайхамар суннат ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со марха долуш ву аьлла, и стаг Ӏадвитина, цунна хьалхара дӀавалар. فحقيقة الصيام ليس مجرد الإمساك عن المفطرات. Баккъала а оцу мархана, цуьнан чулацам, цуьнан маьӀна дац хьуна, де хьо юучунна, молучунна вухкхетар. И хилла ца Ӏа хьуна иза. Оцу марханах уггар атта дерг ду хьуна, юучунна, молучунна хьо сацар. Делан гергарчу наха олуш хилла-кх: «أهون الصيام ترك الشراب والطعام». Оцу марханах уггар атта дерг иза ахь юург-мерг Ӏаддитар ду хьуна. Уггар атта дерг и ду аьлла-кх. Цундела цигахь дуккха белхаш ду, марханаш кхобуш хила волуш волчо лардан дезаш. БӀаьрса, шен хазар, шен дог, шен гӀо-ойла, тӀаккха массо а белхашах юхавала веза иза. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رب صائم», хийла марха кхобуш стаг хир ву-кх, я зуда хир ю-кх, «حظه من صيامه», цунна къаьб хила долуш долу марханах, «الجوع والعطش», и хьагвалар, и мацвалар бен кхин цхьа а хӀума хир дац цунна аьлла. Ма доккха хӀума ду иза, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху. Хийла марха кхобуш стаг хир ву, хийла марха кхобуш стаг хир ву, я зуда хир ю, цунна къаьб хила долуш долу марханах и мацвалар, и хьагвалар бен кхин хӀума хир дац цунна аьлла. Цундела Ӏалашдала деза вай, Дела реза воцурш Ӏадда а дитина, мелла а АллахӀ Дела хьехош, шен деша хуучо Къуръан доьшуш, жамаӀат ламазе воьдуш, мелла а къахьега дезаш ду-кх вай мархий баттахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхин а мархий батташ кхаба могушалла а лойла вайна, ханнех хилийла вай. Цул тӀаьхьа и юртдас дӀаала аьлларг дӀаолу шуьга, и мусораш дӀакхоьхьуш хила болуш болу нах а, царна шайн зарплата эцунах ду, тӀаккха церан машен чу душ хила долуш долу бензин эцунах ду, тӀаккха и царна хӀоттийна хила долуш долу алапа дӀалахьара, уьш егӀа а ца беш, иштта дӀаала боху. Иша цхьана дийнахь, цхьана четвергехь дӀа ца яхьча, вай юьртахь хӀун хир ду вай массарна хаьаш ду. Цундела царна йоьхург дукха ма яц, Делан дуьхьа ният а дай, цӀаналлин ният а дай. Аса цӀена хилийта, цӀаналлина, тӀаккха дакъа дукха Ӏаьцна лоцуш дерг, аса хаза ният а дай, Делан дуьхьа дели аса аьлла, хаза царна сом дала деза шен долчо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачуьнга тавфикъ лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум.